Bueno, yo soy el profesor Martínez, yo le voy a explicar a continuación en francés, especialmente los 8 verbos más importantes que hay para aprender francés de forma rápida, que mucha gente no lo explica. Pero antes de poder explicar estas dos cosas que están acá, que son dos cositas de suma importancia. Esta es una R minúscula y esta es una R mayúscula. R minúscula y R mayúscula. Una se llama la R arrastrada y la A mayúscula se le llama en francés la R vibrada. Son dos R que muchas veces cuando la persona está haciendo francés no lo logran hacer bien. A veces tienen miedo a eso. Por esa razón me voy a sentar para que puedan ver. La R minúscula, que es la que llamamos en francés la R arrastrada, se pronuncia de la siguiente forma. Lengua acostada, que la lengua no vibre. Cuando se pronuncia la palabra hier, derrière, arrière, ahí suena esa R. Pero está la R vibrada. No se para frente al espejo y hace la R vibrada. Se usa cuando yo digo interprète, prendre, répondre, comprendre, comprendre, répondre, interprète. Esa R hay que vibrarla, pero hay una R que hay que arrastrarla. Ok. A continuación vamos a conjugar el verbo être. Este es el verbo être. El verbo de suma importancia. El verbo être. Ese verbo significa ser o estar. Ahí vamos a conjugar los pronombres. Hay que tener en cuenta que en francés vous significa usted o ustedes. Hay que tener en cuenta que en francés, cuando hacen una pregunta con vous, se responde o con je o con nous. Cuando yo sé que voy a responder con je, cuando yo sé que voy a responder con nous. Je es nosotros, vous son, je es yo y nous son nosotros. Por ejemplo, cuando yo sé que voy a responder con nosotros, si yo digo vous, me refiero a una sola persona, esa persona me tiene que responder con je. Si yo digo vous, me refiero a varias personas, esas personas me deben de responder con nous. Vous, si me refiero a una sola persona. Vous, si me refiero a varias personas. Es decir, vous puede ser usted o ustedes. Vamos a conjugar el verbo être. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, vous, il est, elle est, on est. Entonces aquí viene vous êtes. Nous sommes. Ils sont. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, vous êtes. Nous sommes, ils sont, elles sont. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, vous êtes. Nous sommes, ils sont, elles sont. Cuidado con on, porque on significa uno. En español a veces dice, uno sabe, uno dice, uno habla, uno come, uno se va, uno se baña. En francés se dice on.
Pero ese no es uno de los contados. 1, 2, 3, 4, no. Eso se refiere exclusivamente a casa personal. ¿De acuerdo? Nada que le diga. 1, 2, 3, eso es otra cosa. Este otro verbo, un verbo muy importante, es el verbo avoir. El verbo avoir significa haber o tener. Yo tengo, tú tienes, tiene, ella tiene. A ver, yo he, tú has, él, ella, uno ha, usted ha, nosotros hemos, ellos, ellas, ustedes han. Entonces, bueno, vamos a jugar el verbo. Je. Tía. Ila, ela, ona. Je, tia, ila, ela, on a, vous avez, nous avons, ils sont, elles sont. J'ai, tia, ila, ella, on a, vous savez, nous avons, ils